Dyma Gymru. A dyma Gynulliad Cenedlaethol Cymru. Bob 5 mlynedd, etholir 60 o bobl i'r Cynulliad Cenedlaethol. A nhw fydd yn gwneud cyfreithiau a phenderfyniadau sy'n effeithio ar bethau yng Nghymru fel ysbytau, ysgolion, trafnidiaeth, yr amgylchedd a llawer mwy. Yn wir, mae gan bawb yng Nghymru 5 aelod cynulliad yn cynrychioli eu buddiannau yn y Cynulliad Cenedlaethol. Un aelod i gynrychioli eu hardal leol, sef yr etholaeth, a 4 aelod rhanbarthol. Sut mae'n yn cael eu dewis? Mae gan bawb sydd wedi eu gofrestru bleidleisio yng Nghymru 2 bleidlais, un ar gyfer yr etholaeth, mae 40 etholaeth yng Nghymru, a'r llall ar gyfer y rhanbarth y mae'r etholaeth ynddo, mae 5 rhanbarth yng Nghymru, ac etholir 4 aelod cynulliad ym mhob un, gan wneud cyfanswm o 20. Mae deall y bleidlais etholaeth yn hawdd. Mae pobl yn pleidleisio o blaid y person mae eu syniadau'n apelio fwyaf atynt, a'r sawl sydd ar nifer fwyaf o bleidleisiau sy'n ennill. System y cyntaf i'r felin yw hyn. Mae deall y bleidlais rhanbarthol yn wahanol. Mae'r pleidiau gwleidyddol yn enwebu hyd at 12 ymgeisydd ar restr, y gall ymgeiswyr annibynnol hefyd sefyll ar gyfer rhanbarth. Yna, defnyddir system aelodau ychwanegol i ddethol 4 aelod cynulliad yn seiliedig ar gyfanswm y pleidleisiau a gafwyd yn y rhanbarth hwnnw a nifer o seddi etholaethol a enillwyd. Ac eithio'r ardaloedd y maent yn eu gwasanaethu, nid oes gwahaniaeth rhwng aelod cynulliad etholaethol ac aelod cynulliad rhanbarthol. Mae'r bleidlais rhanbarthol yn golygu bod canlyniad yr etholiad yn gwneud y cynulliad yn fwy cymesur o ran y pleidleisiau a fwriwyd. Cofiwch, bydd y 60 aelod cynulliad hyn yn gwneud cyfreithiau a phenderfyniadau yng Nghymru ac ar gyfer Cymru am y 5 mlynedd nesaf. Mae etholiad y Cynulliad Cenedlaethol eleni ar y 5 Fai. Y terfyn amser ar gyfer cofrestru bleidleisio yw'r 8-10 o Ebrill. Os ydych am wybod mwy am bleidleisio, am yr hyn mae'r cynulliad yn ei wneud drosoch, neu hyd yn oed beth yw'r system aelodau ychwanegol, ewch i'n gwefan www.wdryfflyg.2016.cymru.